La phrase simple et la phrase complexe. La phrase simple contient un seul verbe conjugué. الجملة البسيطة كتكون من فعل واحد مصرف. كنسميو جملة انها جملة بسيطة اللي كيكون فيها فعل واحد. إلا كانت كتر كتكون une phrase complexe. La phrase complexe contient plusieurs verbes conjugués. كتكون من مجموعة من الأفعال أكثر من واحد. Exemple, la phrase simple. Nous mangeons une tarte aux pommes. Manger, où est le verbe? Donc, la phrase, il est une phrase simple. La phrase complexe. Quand j'aurai de l'argent, je m'achèterai une voiture. Quand j'aurai avoir et je m'achèterai acheter. Donc, عندنا جوج ديال الأفعال في هذه الجملة. يعني غنقولوا بلي la phrase هي une phrase complexe. Chaque phrase ou chaque partie de phrase qui contient un verbe conjugué s'appelle une proposition. كل جملة ولا جزء منها إلا كان كيحتوي على فعل مصرف فعل ولو يكون واحد كيتسمى une proposition يعني اقتراح. وبالنسبة لا فراز كومبلكس كتكون بزاف ديال الاقتراحات حيت الا لاحظتوا في لا فراز كومبلكس كيكونوا فيها بزاف ديال الافعال دونك فيها بزاف ديال الاقتراحات بحال قلتي كتكون من بزاف ديال لا فراز سامبل. Les propositions sont séparées par des signes de ponctuation ou sont reliées entre elles par des mots de liaison. هاد les propositions كيكونوا متفرقين اولا مقسمين بهادوك les signes de ponctuation. Les signes de ponctuation هما point de point ثلاثه النقاط هما علامه التعجب علامه استفهام الفاصله اولا تيكونوا مرتبطين بكلمات الوصل اولا الربط. كلمات الربط اللي هما ولكن اي ثم لان اللي كنسموهم فرونسي لي مو د liaison et mais qui que parce que lorsque quand etc. غناخذ واحد l'exemple. Son dos se redressa et ses pieds se posèrent sur le sol. Son dos se redressa ها هو الفعل الأول et il y a le mot de liaison. Ses pieds se posèrent sur le sol. Se posèrent ها هو الفعل الثاني. دونك هذه راها une phrase complexe فيها جوج ديال لي بروبوزيسيون. الاولى هي son dos se redressa مفرقين بالاداه ديال الربط اللي هي اي و ses pieds se posèrent sur le sol هي لا بروبوزيسيون الثانيه. ناخذ مثال اخر. Et lui dire qu'il était très courageux et ils le félicitèrent. Et lui dire le verbe l'eau qu'il était très courageux que il y a le mot de liaison donc la proposition l'oula. Il était très courageux. Il était être donc le verbe tani la proposition tania. Et ils le félicitèrent. Et le mot de liaison, ils le félicitèrent, féliciter, ou le verbe telt. Donc, on a la proposition telt. La phrase, il y a une phrase complexe, فيها ثلاثة ديال les propositions. غناخدو واحد l'exercice غنطلب منكم انكم تحبسوا الفيديو وتخدموا ليكزارسيس ومن بعد تشوفوا الكوريجي وتشوفوا تقارنوه مع داكشي اللي عندكم وتشوفوا واش عندكم داكشي صحيح ولا غلط ومن بعد في لي كومونتير خليو لي داكشي الا لقيتوا انكم كلشي عندكم صحيح فبرافو عليكم راكم فهمتوا الكور
الا كانت عندكم شي اقتراح ولا شي حاجه ما فهمتوهاش او لا بغيتوني نعاودها على راسي وعيني. دونك ليكزارسيس هو انكم تعرفوا واش لا واش فراز سامبل ولا فراز كومبلكس وشحال فيها من بروبوزيسيون. عندي 8 ديال لي فراز غنقراهم عليكم. Anas a encore menti à ses parents. Je regarde avec plaisir ce vidéo. Ma sœur, qui courait dans les escaliers, et tombe. Dimanche dernier, mon frère est allé à la piscine avec ses amis. Racha joue toute seule dans le jardin. Tous les soirs, papa me lisait un conte avant de dormir. Chaque matin, Julie se lève très tôt et se prépare rapidement avant de partir à l'école. Feras-tu du piano ou irais-tu au cinéma? Donc هادو هما لي فراز. غتحبسوا الفيديو غتخدموا ليكزارسيس و ابري تكملوا الفيديو باش تشوفوا الكوريجي ديالو. كما كتشوفوا هذا هو الكوريجي ديال ليكزارسيس ديالنا. كنتمنى تعجبكم الحصه اليوم وكنتمنى يعجبكم الفيديو. الى عجبكم ما تنساوش لايك اي بارطاج وما تنساوش اقتراحات ديالكم في لي كومونتير.